Je connais un mot en luxembourgeois, moyen, et je suis tellement fier de le prononcer. Moyen, bonjour. Le Grand-Duché du Luxembourg est un pays multilingue, l'allemand, le français et le luxembourgeois qui est devenu la langue nationale officielle. Ce vieux parler issu de la famille des langues germaniques connaît au 19e siècle sa première grammaire. Son orthographe se stabilise seulement depuis une quarantaine d'années. Parmi les 600 000 personnes parlant le luxembourgeois dans le monde, il y en a une qui m'importe, ma mère. Elle ne m'a pas appris le luxembourgeois ni l'allemand. Cela a fait naître en moi un profond sentiment d'étrangeté envers le langage. Autrement dit, je suis devenu poète, cherchant à mettre au monde des silences et des mots. Laissons maintenant mes poèmes aller à la rencontre de ma mère, de sa voix, sa langue maternelle. Frieden rundrum de See, eng lang Zeit hier. Twierder schwammen, am Platz zu zerscheren, e große Fischwarm beweist aus dem ausgestorbenen Büsch. Reflexion verdampfen, denn von der Plattform, den Aufbau von der Platz, Changement von der Zeit. Ich werfe e ganz glatte Kiesel, trink vom Wasser wüssen, fallen, stirbenet, sie beruhigen, könnt eh nur mir aufwärts fangen. La paix autour du lac. Il y a très longtemps, les mots nageaient au lieu de se démembrer. Un grand pin témoigne de la forêt disparue. Les reflets s'évaporent au bout du quai, démantèlement de l'espace, désarticulation du temps. Je jette un galet bien lisse, les rondeaux grandissent et les rides ne meurent pas. Les rides s'apaisent. Quelqu'un viendra après moi et les retrouvera. Ich habe gedacht, hier wäre Prisonnier von der Strauss, ein groß amerikanisches Tier, sein parfümiert, gilzisch Blumen, Bayen wir feiern du, die Erdle stift. Geht schreck anträgt, all angering zu sinn, schnuft nom rein, drübsen wo mein Gesicht getraf. Ich sie neicht, ohne Streit, Wasserson. Luftzappen von der Landschaft. Je le croyais prisonnier de la rue, un grand tilleul d'Amérique. Ses fleurs jaunâtres, odorantes, des abeilles font la fête. La profondeur terreuse remonte vers les bruissements. L'être vieux et vert s'ébroue après la pluie et les gouttes frappent mon visage. Je ne suis rien sans la douceur, les sèves aériennes du paysage. Zukunft geht an, weit wäsch von den Armen. Wir sind zu spät, aber allzu zu spät. Von der Pur ausgestellt, von anderen dissekiert. Die Luft, die wir atmen, als die Luft, die wir mengen. Mein Spazieren sind hartnäckig, ich stille Stoß bei der Entree vom Viaduc, ein Achille, wie was, modest an der Schauren, als Engerler, da wind sie an ihrer Lizarde. Le futur vieillit loin des yeux, il nous reste le trop tard, le presque trop tard. Exhibé par les uns, disséqué par les autres. L'air que l'on respire devenu l'air que l'on pense.
les promenades sans tête. Un jaillissement muet, une vivace achillée à l'entrée d'un viaduc, modeste sous les bourrasques, elle habite une lézarde, suque, sève. Un instant inoubliable prophétise cette vérité. La qualité d'un mur réside dans son imperfection. Frau Dürzisch durcht Wissenszeit, durcht Vielzen Zauberbrecht, Frau Triert nanscht Musseldofte spät, den Himmel Wein ans mischt. Da das uns Land für dat mir gäf, ein jeden alles wohn, ans themisch Land, dat mir so tief an unsen Herz hat. Là où l'Alzette traverse les prairies, où la Sûre casse les montagnes, là où Triel fleurit le long de la Moselle, le ciel nous fait du vin. Ça, c'est notre pays, lequel nous prend tout ici-bas, notre patrie que nous portons profondément dans nos cœurs. Et voilà. Attends, je fais des signes alors.